ini loh Pak ya. Oke. Maju, agak maju, agak maju. Jangan kaleng-kaleng. Ini. Pegangannya. Oh ya, sebentar dulu pegangnya gini. Gini saya, Raffi Ahmad tolong dipegangnya gini ya. Oh mungkin tangannya yang sebelah sini mikrofonnya. Nah gitu. Oke, siap ya. Raffi Ahmad tolong ikuti abah-abah saya ya. 3. Oh kayak kentut ya ini ya. Mohon maaf, ibu-ibu agak geser ya Bu ya. Ini demi keamanan memang drummer saya ini harus pakai ini ya, pakai ini ya. Oke, siap. Drummernya harus pakai helm. 3. Boleh balik lagi Bu. 2. 1. Kalau masuk angin, orang pintar minum tol angin, Sito muncul. Mohon maaf, Wow. Raffi Ahmad memang suka gitu ya. Tolak angin, Bebas, ya tolak angin sampai belepetan kemana-mana. Tuh. Itu udah biasa. Oke. Siap. Sudah. Terima kasih Raffi Ahmad mau coba lagi apa udah? Udah. Sudah, Oke, baik. terima kasih. Gak apa-apa, disimpan aja. Oh, dihabisin Pak.